Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab kuv cov phooj cov ywg nyob rau saum YouTube na. Hnub no kuv yuav los teb ob peb lo lus rau ib co phooj ywg uas neb tau sau ntawv tuaj rau kom kuv pab sub neb no na yom. Ces kuv yeej pab sub rau neb lawm thiab, tab sis mas kuv hnub no kuv tshawb nrhiav thiab kuv pom txog qhov tseeb tias neb hais tias neb sub rau kuv 78, 24, 22, 18, 31 tej ntawd, tab sis mas tej ntawd uas kuv pom tsis tau tias neb sub rau kuv muaj npaum li ntawd no na. Ces neb tsis txhob xav li cas thiab, hnub no kuv yuav tau muab neb rhuav sub na, rov qab muab rhuav sub neb dua na. Yog peb uas sawv daws sib pab nyob rau saum YouTube lawm no ces kuj tsis yog tias npaj buam rau kom nej uas yuav rov qab los sub rau kuv ces kuv mam li sub rau nej thiab, vim rau qhov phooj ywg lawv yeej muaj coob coob ntau tus thiab tus siab ncaj lawm ces kuv sub rau lawv, lawv kuj pab sub rau kuv lawm. Kuv ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg uas muaj lub siab uas pab sub rau kuv thiab ib yam sib pab txhawb nyob rau saum YouTube ces kuv kuj tsis xav yog hais tias yuav tsim coj los khwv nyiaj khwv txiaj thiab os, kuv tsuas xav hais tias siv coj los rau kom peb Hmoob uas tau sib tham sib ntsib sib paub thiab mus cuag kuv cov phooj cov ywg tej ua li ntawd thiab. Yog li coob leej ntau tus ces kuj sau ntawv los kom kuv pab sub, tab sis kuv sub rau ces ho tsuas tsis sub rov qab rau kuv lawm thiab no ces hais tiag tias neb ua ntawd ces tsis tsim nyog rau uas kuv lossis yog cov phooj ywg sub rau neb no na. Ces kuv yuav tau muab neb rhuav lawm. Yog leej twg uas twb pab sub rau kuv lawm no ces kuv ua tsaug neb heev os kuv cov phooj ywg thiab uas tshuav ob peb nyuag lo lus uas kuv xav hais rau cov phooj ywg uas kuv pab sub tab sis mas ho tsuas tsis sub rau kuv ntawd, neb tsis txhob xav li cas thiab. Lub sij hawm los kuv coj mus ua video los nws kuj tsis muaj thiab ces thiaj tsis muaj video tawm tshiab tso rau nej saib. Tej zaum kuv tus YouTube nws yuav tau kaw lawm ib ntus. Yog ua li ntawd kuv cov phooj ywg uas leej twg twb pab sub rau kuv lawm es kuv tsis tau sub rau koj los tus phooj ywg ntawd los ho tsis txhob xav li cas thiab. Es koj ho ua lub siab ntev thiab, yog hnub twg kuv rov qab los kuv muaj sij hawm kuv mus ua video lawm no ces kuv mam li uas tsuas sub rov qab rau koj na. Ho hais txog ntawm cov phooj ywg uas kuv pab sub tab sis mas ho tsuas tsis sub rau kuv li ntawd ces neb tsis txhob xav li cas thiab. Kuv yuav tau muab neb rhuav tawm ntawm kuv danh sách uas sub na, ntawm kuv album sub neb ntawd na. Tsis txhob xav li cas thiab, kuv thov ua tsaug ntau neb cov uas tau pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv kuj hais lo lus thov txim rau cov uas ho tau sau ntawv tuaj tab sis mas ho tsis sub rau kuv li ntawd thiab na.